Rekomendasi blok mesin motor aftermarket buat motor kalian. Nomor 3 paling banyak dipakai motor balap. Ini dia. Yang pertama ada TDR Racing. TDR Racing adalah merek suku cadangan dan aksesoris motor yang terkenal di Indonesia. TDR menyediakan berbagai produk untuk meningkatkan performa motor, mulai dari spare part hingga aparel motor, dengan fokus pada performa tinggi dan kualitas internasional termasuk blok mesin motor. Yang kedua ada Kawahara Racing. Kawahara Racing adalah penyedia spare part motor yang terkenal dengan produk-produk seperti roller, knalpot, dan shock breaker yang dirancang untuk meningkatkan performa motor, terutama untuk motor yang digunakan dalam balapan atau modifikasi. Kalau kalian nyari spare part motor kesayangan kalian bisa datang dan tanya-tanya ke sini, ke Sentra Body Part, adanya di Duri Kepa, Jakarta Barat. Yang ketiga ada BRT Racing. BRT atau Bintang Racing Team fokus pada peningkatan performa mesin dan menyediakan berbagai pilihan blok silinder untuk berbagai jenis motor. Spare part dari Bintang Racing Team kebanyakan dipakai buat motor balap. Kalau menurut kalian gimana? Tulis dong di kolom komen.